Òschiri. At brigadu cun s'amigu e l'at puntu cun sa sorte est de tùndere. L'ant arrestadu e pigadu a Bancali. Est imputadu de tentadu omitzìdiu. A cantu paret non s'ischit galu pro ite MST, de bintises annos, cun carchi precedente pro violèntzias, apat pigadu sa sorte pro tùndere e apat puntu in brente s'amigu DT, un'òmine de chimbanta annos de sa Romania. Custa mala faina est sutzessa in s'azienda agrìcola de Monte de sas Fulcas, in sas tancas de Òschiri. Est istètiu su mere de s'azienda a mutire sos de su chentudegheoto e sos carabineris. Sos militares ant arrestadu su zòvanu de bintibator annos e a pustis de pagas oras at atrogadu su chi at atu. Dae su chi ant iscobiadu sos carabineris, sa briga est sutzessa su bintichimbe de aprile a ora de sas noe de note, furint acabende de sistemare su bestiàmene. Su zòvanu chi ant arrestadu est imputadu de tentadu omicìdiu. Su procuradore, Zubanne Porcheddu, che l'at atu pigare a sa galera de Bancali, depet isetare chi benzat ascurtadu dae su zùighe. S'òmine de chimbant'annos, ertu a sa brente, che l'ant pigadu sos de su chentudegheoto a s'ispidale Tàtari. L'ant operadu de urgèntzia pro li sarbare sa vida.